UDFS office along media ajur po tum nang kahumria pot nila kiro paper piglo asi nang tum media hoi pen nili aprangsi nili arna mapane kiro pilo atheke labang so election isek nitum nili pencheng lok nili workers tum an UDFS songja pituman na phan okpran mesen ben kipia pot nili aprangsi arna mapane kiro pilo la pena dun thu bangke labang so election along itum ingtang rakpen kachesong UDFS along advisor atum conveners atum joint conveners atum lapen polling station along president secretary pencheng lok lemba buklemang pido anatum hadamindili lapang so media hoi penila kiro piponlo lapen dili tumaphan nang chirabdo tuman cardom man nang chirabdo tumdo prexam ron penili phanni tumanang kirabdo tumdo lapen ke kadoga ve well wishers tum ana phan same dili tum UDFS hoi pen pinili tumalang tum phani tum choropon par piglo lapen pinila bangso a press meet along nitum press meet pen nitum jasemet pet none phong surupathar farman jitu kachepa haipon ake haipi sangpi ka dom terang pi phansame tum hin ben best wishes pidun lo alangli labangso ang hor en pen surupathar long ko pi madak akadure asonan akaching thurthe asonan alangli si council long dun pen lam the jai dun pola pen ke surupathar farman mesen pen claim pipo pusi nili tum hin pen ning the ponol pen best wishes me pipon lo la pen labangso election result lang damlo purtangte polling krehini ang bo meken tum polling truck bang ni tum si hailo safa avo phong polling lo rongdo polling lo lapen ke pitia dong lo waisong lo adorso lapen thongdok be lapen ke paklang so la polling truck bang ni tum si hailo congress tum ting bosilong hailo lapen ke BJP tum polling please si haichot lapen EPH tum ekta polling si hailo la sinil tum nona mata ning theklong nitum long raddo nitum muthe 196 votes men sinitum dak mane chipudun de chot tala so 196 to ke phudun de dame nituma hin ben doubtful dak do doubtful do thekela hello example bang nali ping tung wofong polling station along ke total vote ke poll loksi 954 ta jitia vote count lohar dak ballot paper jita check lo ballot paper long ke klang bang ke 950 si klang chot pak pli bang ke de la son thot si Rong kimi polling station ong same vote ke 196 pensi nitum remdun derlo ahok ahak ditula election officer tum ben ka declare teng potangte lalo BJP tum long 2618 nitum manglong lo 2422 tum long second position lo nitum long nonta surupathar United Democratic Front of Surupathar long ken nitum nonta me conveners do an joint conveners do an itum bin dak tong pe advisor do an itum bin tong pe non ta itum dak bang pharoni ke thom itum leader do itum dak do si ka dog beta itum ning che thesoro lo nili phanda nili long klemna pe to nili phanda ning ke the dolo nili jame alang tum ning ke the dolo la pen ke bang lang port ame itum ek live siri tum ta bang ke che song pon po tate nang li rem dat pe na phinon akaprek pinela song la dak dolo surupathar farman le ke kete me arjapo la ben surupathar farman jot kali karbiang longa farman ni damtanga porta karbi logo chole asong do hutame karbia khaya farman ni arjaplo esi non tame UDFS a platform ben a joksi surupathar pen chenglok karbiang longa long mangke nilutum tame ladak isi kachosong asong ason ingtang ra kaso dum che parjan dun vekpo ke extra parliamentary struggle possible halak mangke election che pati dunde tanon UDFS mangala ke isi parliamentary struggles itum dak song lo election che pati dun lo lasi ki wang jelang a force tame surupathar long itum kai ke tame itum pu verlo dak kachin tu theson to bigla sarkar pen pinangan dak scheme ang corruption to big lasin itum nona bangke check and balance adak ko piman itum daga ke chok check do bangke itum ke kai ke tame itum gi isi vigilance son do po la pen ke itum dak corruption ki pa vedaji pan sarkar tum nange peli ateng ben rat tum ke longji pan ration card pen cheng lok emrega pen cheng lok job card pen cheng lok aprek schemes ko doan itum dak rada long ke peli vekji pan mage itum kai kia port ame check and balance mai itum dodun po la pen in the coming days itum answer itum prepared pon thupo thank you so much dak mangke itum hin bangke doubtful bisi pulo la pen ke hala jitu counting ani same
itu mahin bang ke phone da je ponong ta masi tum report chipi long ta system halada counting agent do pen phan than lo pen ri mate theklong veglo hadak penangan bang ke blank ballot paper lo mate seal stamp seal do veg ni tame seal ka ve a ballot paper bang ke box long jitu kaula bang do pek sila lo potang te ni tum hin ke honde me la bang ke BJP tum ka chepa hai binong ka do ka ve la tum ke claim tapen si ka chepa hai pasi tum hin me jong poning tum athema ni tum ke claim ke dam me tum theklong ba me kala tum man ong dung ratang support stame wo phong polling long mage proof masido authority to masi returning officer to masi election officer masi pulo wo phong polling long ke total vote ke poll si 954 ako non la election officer son declared lo total vote ke lo mangke 950 pote pakli votes vote ke kona do ko sila son doubtful ke to ko ka bangke mane non det kali la penon tum kar long teng pote dak surupathar chot kali akapre ke din na sunala mangke do la si free and fair election jong si BJP tum pathu potang de surupathar ra da bangke BJP han ke kroi kroi lalo stame pini ani ni tum bangke rat tum jitu amended kipi surupathar rat jitu amended kipi tum ninga klong men kroi lo la pen pherangke amei pen ni tum ku puthot kening jikang tung mang la hen lo kiwang jilanga por same ni tum UDFS a hin men mangke surupathar long ada ko ansi dak ni tum ka song nang ji mamai tum ka song tom pon pelo rat ma kisung mo sun ar japo rat ma ke mang tum ka ke me do thibji pusi langa tum pherangke amai hoi pen nili pini pangdak pon Dati dang ni kona position